Bu nedir? Denis, sen bilesiñmi, bu nedir? Bu restoran. Anda adamlar çeşit türlü aşlar aşaylar. Vay, ya bu nedir? Bu pitsa. Pitsa, o hamır aşı, üstünde pomidor sousı, qaşqaval, türlü sebzeler ve sucuq. Men pek sevem pitsa aşamağa. Ya bu nedir, aceba? Bu uzun makaron. Restoranda onıñ adı spagetti. Onı pomidor sousnen lezetli aşamaqtır. Ya bu nedir? Bu qavurılğan et. Restoranda onıñ adı steyk. Onı bıçaqnen kesip aşaylar. Ya bu nedir, aceba? Bu fırında pişirgen balıq ve salata. Balıq pek lezetli ve pek faydalı. Çoq balıq aşasañ, aqıllı ösersiñ. Ya bu nedir? Bu qave, fırın tatlıları ve meyvalar. Restoranda olarğa desert dep aytalar. Desert eñ soñunda aşaylar.